Terus beberes. Bos itu tos. Beberes naon? Naon? Selingkuh. Selingkuh, mate. Coba. Adian teh. Encan ge kawin ge Dua kali selingkuh. beberes. Aing teh anjing di mana? Adian sekali. Oh. Dingina. Loba teh teh beurit anjing. Hehet anjing. Lain, mah bade naros encan kawin tapi ge selingkuh kumaha caritana. Pieulah goblok. Oh iya. Masih dari tengah dia mah. Bejaan atuh, mate kita tong berang wae. Amun urang teh dipake wae. Dipake naonna? Pucara. Siga teh di ebol. Tumis tahu tukang ada. Terus Tukang tahu jika ada. cakep mate. Jangan ada teh kaundangan ka Pahari. Cakep. Jangan ada teh kaundangan jika Pahari. Cakep. Jangan teh kaundangan. Duh kata apa? Enak kabur. Kabur Kunaon? Kaburna uculik. Masih aya culik kayaknya. Heeh. Wah, Ya sieun. kayak gimana naon? Sikik gue. Matek lamun masih aya culik, entong jarambah hari ulin teh atuh. Kunaon? Emang atek diculik daek? Usaha. Kuculik. Kuculik usia. Maaf, mau nyulik mah teh. Ada dia udah ada mah. Duh, kata apa? Dipaok.